Ciɛ mari malɛ ɛn kɛydɛn. Ci gua̱th bär kan ruac ni mɛ kua ben kä Africa, because cɛ rum kɛ ti ŋuan. Ci lɛ ben tɛn ŋän kä tuɔri ki lat music kädä as a musician. Wä kɔn rɛy buɔr ti ŋuan lɔŋ. Kä diɛw jɛ ci wä go̱o̱r kɛ ni cuɔ̱ŋ. Diɛw jɛ duɔ̱ɔ̱m go̱o̱r kɛ wä den biɛt kɛ jɛ ki dee kɔn tiam kɛ jɛ. Kɔn rɛ riɛr piny thil ram dee lɛ tekɛ jɔw mi dee riɛt rɛy kä tin diaal tin tuɔɔk. Kä mi duɔ̱ɔ̱m mi ca decide ni jɛ nɔ ba justice la lɛl kɛ nɔnɔ kɛ jɛ. Diɛw jɛ dee lɛt kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bä as well. Cɛ dee cu la nɛy ti naath ni ciaŋ. 'Cause the first time mɛ ca lat, I believe mɛ lat kɛ jɛ kä ram mi guic kɔn ɛ ci kɔn a dee ɣɔr. Mɛ nɔŋ jɛ la wä ca cok kɛ ca kɛ yan nɔŋ jɛ rɛy ria̱a̱y nhial. And then ca wä luk nhiam nath ca guɔr kɛ ka̱m raar. Ca lɛt kä humiliation, ca embarrass, cɛ rɔ pal piny. Mɛmɛ cɛ ŋuaŋ cɛ la kac dɔɔr nyɔk. Tɛ comment mɛ, tɛ comment mi lar jɛ ni wee Gan Macar. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö wëë kɛ mal. Kä ɛn wec South Sudan go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö bɛ tekɛ mal. Kiɛ dee mɛc dee kɛ rɔ̱diɛn pal piny ciɛ run tëë cɛ wä te thi̱n. I believe ci mɛc cikɛ biɛt fɔ cɛ result la ɣöö ni ji̱ kuany slaves tëë la luɔk kɛn ɛ kawaini la ka kueŋ kɛ kɛ cage. So, as much as di gaak kɛ tin kɔn tin latkɛ kuëth dee nɛ kap cuɔ̱ŋ bä. Kɛ mi go̱o̱r kɔn banɛ cuɔ̱ŋ banɛ lat thilɛ riɛk. Lakin guecnɛ dup ti dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r cop guɔ̱nh ti jiäk kɛ jɛ. Kɛ mi wee tuɔɔk i̱ wee wa ruling mi jiäk. Ɛn bɛ jɛ wee thilɛ Junubi kiɛ thilɛ do̱r dɔ̱diɛn mi cam i̱ luk nɔnɔ. Kɛ kɔn la luɔk kɛ nɔtɔ. Hopefully dɔ̱ŋ bɛ tekɛ change. There will be a brighter day. Peace and love. Waŋdun kɔn Empire.